Awe, 20 di sèptèmber, Dia Mundial di Limpiesa. Gobièrnu ta ranka sali un bes mas ku nos kampaña Di bo, pa bo, ku bo. Aña pasá tabata eksitoso. Ku e bakinan ku nos a pone grátis pa komunidat den diferente bario nos a kolektá 24 miyon kilo di shushi. Huntu nos a kita e mahos bista ku por krea situashonnan ahigiéniko kaminda djaka, muska i sangura por forma peliger pa nos salubridat. Huntu nos por ta orguyoso ku e resultado di aña pasá. Kòrsou, e aña aki nos ta ban pa mas. E aña aki nos ta rekohé shushi separá. Sierto shushi por biba un siguiente bida. Bo tabata sa ku por ehèmpel shushi di kurá por bira kompost ku por yuda konukero den nan plantashon pa nos mes por disfrutá di mas berdura i fruta ku ta bon pa nos salú? Den futuro ta einan nos ta bai rekohé shushi, separá, resiklá loke por. For di awor nos mester konsientisá nos mes ku sierto shushi tin balor. Sigui e informashonnan riba medionan soshal, den korant i otro medionan di komunikashon pa bo haña sa ki dia i na unda por trese bo shushi. Kolektá bo shushi, separá esnan ku por resiklá pa tira den baki separá, for di meinta ochor te na final di dia. Awe, riba Dia Mundial di Limpiesa, nos ta inougurashon festivo di e kampaña Di Bo Pa Bo Ku Bo 2025. For di shetor djanochi na Sint Michiel na e plenchi di Nos Logro Mini Market, ami lo tei, mi koleganan minister lo tei, pa huntu nos gosa di Hoben na Timon. Abo tambe tei? Di bo pa bo, ku bo.